kabuğu bir güzel kaynasın aman. Ha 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 ha, içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman. Ha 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 ha, hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 ha, bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim. Ha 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 ha. Çok yaşa, Sen de rahat ve iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman